working president, ani para hwnkhe tayang Asighat, Tamsunghat. Jotono khulumbai oro je phaimani. Khulumkha jotono, ani mung khe Bolojit do, Bolojit Debbarma, tei para khe Sengkari, Kokborok bai pharjak. YTF ni kaisa organizing secretary, ani para khe Champahar, ani bumung khe Joyonto. Hambai. Chwng tini chini Khowai district YTF ni wngwi chwng tini oro puila kok chaplaima panda khlai laikha. O kok chaplaima panda tamni bagwi khlaina nangkha hinmale mono je chwng bwskangni 14 tarikh o chwng Delhi o kotorma khai chwng choba khaina thangwi tongo chini bubagrani dagimung bai. Tei abono bade bo chini kami kami bising bisingo chini Tiprasa jara chukya ba kwrwi rokbo tongo. Sak hamya wngwi doctor naijakna rang puisa kwrwi, baksa baksa jaga mai twi ma nwngya ma chaya tongo. Aborokno chwng bahai khe naikolwi twidulwi tubaui man, oborokno twino chwng tini oro kok chaplaikha. Tei abono karwi teibo chwng oro kok chaplaikha je bwskango chini YTF, chini YTF no chwng bahai khe kwrak khlai twlangwi chwng bwskangni 2023 o chwng kwbang vote bai chwng jitiwi chini bubagrano, chini bubagrani party no chwng bahai khe kwplai khlai man, abono teibo chwng kok chaplaikha. Hingke amsuk kok sainani kok mwthaka ani yago chini secretary kaisa kainwi kok sai khwnarwano, hambai. Media person rokno. Hingke chwng tini oro chini bwskangni je chini sir, chini president sai khwnani khna je Delhi movement ni twiwi chwng bumtwi khai khailainani abo thanglainani chini bubagra naikhuk thangbai chwng tei aboni bising bising loge loge o chini bwskangni salo chwng Delhi movement ni pore phai chwng chini YTF no strong khaina bagwi chwng teibo bwskango akogwi samung tangna bagwi chwng aboni teibo kaisa kok chap khaliajak aro. Hingke bwskango akogwi chini 23 ni movement no chwng 23 ni je election movement aboni twi oro discuss khaijakha. Bwskango chwng kotor khaiwi program khaina rokni bagwi bo discuss khaijakha. Hingke chwng amswkno chwng bwskango thangwi tongo, chwng naithok khe chini bo Khowai district ni constituency chwng kaham khe jitinai. Tei bwskango aboni twi chwng kwbangma chini YTF rokno twi chwng meeting khaijaknai bwskangni salo. Hingke belai khe hambai aswk. Tini norok mo khaima, mo meeting khaimani jaga mo bo jaga o? Mo khe chini tini Basaibari, ang Basaibari party office, hingke obo wngkha Asrambari ni constitution o kwlaio.